Selamat pagi Kakak Teteh di Satuntung Denge Ujung Banten. Hari ini hari Selasa. Kita ngobrol ngulik kaitan dengan kewaspadaan kita di musim kemarau ya Kakak Teteh. Ya kulantaran di musim kemarau ini banyak hal yang harus kita waspadai, bukan hanya kaitan ketersediaan air bersih tetapi juga kaitan dengan penyakit yang bisa kita harus waspadai ya. Dan kita sudah ada narsumnya untuk pagi hari ini, yaitu dari Puskesmas Kecamatan Labuan. Ada Dokter Gaul, Dokter Akbar. Simak ya, obrolannya pasti bermanfaat nih Kakak Teteh. Kita masuk on air. Krakatau Radio Air Sejagat, Kakak Teteh di Satungtung Denge Ujung Banten. Seperti yang Mudofar sampaikan tadi, kita akan ngobrol kaitan dengan kewaspadaan kita di musim kemarau, yaitu dalam hal kesehatan. Karena dalam musim kemarau kali ini juga yang harus diwaspadai kaitan dengan penyakit-penyakit yang bisa masuk. Contoh besar adalah ISPA. Apa itu dan apa saja kira-kira bentuk kewaspadaan yang bisa dilakukan masyarakat? Di studio Krakatau telah hadir Dr. Akbar dari Puskesmas Labuan yang semakin kadis semakin putih ini ya. Kita langsung sapa terlebih dahulu. Assalamualaikum Dr. Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Damang dok. Alhamdulillah baik ya. Lama sekali kita tak ngopi lagi dok. Iya bener nih, nggak diajak ngopi sama Kang Dok. Oh bener, kudunya sering-sering ngopi nih sama dokter, mah banyak pinternya saya. Dok, kita lagi ngobrolin kaitan musim kemarau dok. Oke. Kemarau kan ini sudah terjadi hampir 2 bulan mungkin ya di Labuan sendiri, dan banyak juga dampaknya, yaitu kekeringan dan sumur mengering sehingga suplai air menjadi kekurangan. Nah, yang pertama kita ingin tahu, apa sih dampak kemarau bagi kesehatan manusia sendiri itu dok? Oh ya, yang dari suhu yang semakin meningkat, yang meninggi, biasanya itu tubuh manusia ini kan Butuh air. 80% tuh terdiri dari air cairan. Betul. Jadi kalau pas suasana panas juga ada penguapan, kering, mukosa-mukosanya kering, terus debu juga di mana-mana pastinya, ya kan. Nah, yang paling sering itu kasus yang sekarang naik, yang tren di puskesmas itu ya ISPA. Ya, apa itu ISPA dok? infeksi saluran pernapasan atas. Oke. Apa kira-kira pengertian yang bisa dipahami masyarakat? Jadi misalnya karena kering tenggorokannya, jadi ada batuk, pilek, gitu. Terus apa sih namanya tuh? Sesak napas enggak? Sesak, iya sesak. Nah, dengan kondisi kayak gini kan bikin nggak nyaman tuh. Betul. Bikin nggak nyaman. Apalagi kata Kang Mudofar, sekarang nih sudah banyak kekurangan air. Banyak. Ya, kurang air di mana-mana. Akhirnya higien masyarakat juga mulai berkurang tuh. Jadi misalnya harusnya mandi sehari 2 kali, airnya kurang. Bener-bener. Pengiritan. Sehari juga lumayan lah. Gitu kan. Jadi uyuhan segitu ya. Ditambah lagi suasana yang panas, terus keringetan. Keringetan, kena debu, akhirnya juga kasus kelainan kulit juga bisa terjadi. Bisul gitu dok ya. Nah, bisul bisa terjadi. Infeksi kulit juga mungkin ya. Iya. Karena higien aja. Nah, jadi kebersihan badan. Nah, ini juga kan kondisi ini terjadi mau tidak mau di masyarakat yang kekurangan air bersih dok. Betul. Bisa mandi sehari sekali ada jago kan gitu. Karena memang kebutuhan airnya itu bukan untuk mandi, tetapi untuk yang lebih prioritas begitu. Betul. Untuk angkanya sendiri di puskesmas atau di Labuan sendiri untuk ISPA sudah meningkat atau seperti apa dok? Kalau dari tren dari 10 penyakit besar, ya memang kan ISPA memang selalu nomor 1 lah ya. Cuman memang yang sekarang ini makin meningkat, makin banyak dibanding penyakit yang lain. Sama penyakit kulit itu nyusul.
yang tadinya dia peringkat tengah gitu ya, sekarang udah mulai Naik ke atas. naik ke atas gitu. Wow. Gitu. Angkanya realnya berapa dok kalau persentase? Ini harusnya bagian prokes nih, Oke. saya nggak. Tapi ini memang meningkat ya. Meningkat. Karena kemarin kebetulan saya kan lagi nyusun profil puskesmas nih. Oke. Dalam rangka akreditasi puskesmas, nah sekalian kasih tahu ke warga masyarakatnya. Baik. Ya minta dukungannya. Siap. Jadi sama-sama kita pelihara karena kan puskesmas itu milik kita semua. Kan, Betul. ya? Gitu. Nah dok, untuk penderita ISPA sendiri ini dominasi di kategori usia berapa dok? Kalau usia hampir rata, tapi yang terutama anak-anak Paling banyak? usia sekolah. Iya, sekarang anak-anak usia sekolah. Alas Mungkin faktornya apa itu dok? jajan kali ya, jajan es kayaknya enak kan ya, mungkin ya. Oh iya sih. Jajan es. Tapi anak-anak memang banyak kasusnya naik. Dan ini apa namanya, dari peningkatan kasus ini apa yang bisa menjadi kekhawatiran orang tua kalau untuk kondisi si anak tersebut dok? Paling parah itu menderita apa gitu dari ISPA? Yang kita khawatirkan itu kan sebenarnya kalau anak-anak menderita ISPA atau ya sakit apapun lah, cuman mestinya kan sakit ringan itu kan infeksi saluran pernafasan yang paling sering, yang paling gampang ya. Nah yang membuat kita khawatir untuk anak-anak karena suhunya tinggi, yang anak-anak yang nggak kuat itu bisa kejang. Masya Allah. Terus anak-anak yang tadinya harusnya dia belajar dengan bisa ya, dengan nyaman, Fokus gitu. nah akhirnya terganggu. Karena Ya karena itu tadi sakit, dikit-dikit sakit, terus nggak nyaman. Karena ISPA itu kalau misalnya daya tahan tubuhnya si anak bagus, dia tuh nggak bikin keluhan yang berat, keluhannya ringan, tapi bikin rewel, bikin nggak nyaman. baik. Gitu. Berarti balik lagi ke ketahanan tubuh masing-masing. Gitu. Oke. Nah umumnya sendiri dok, kalau ISPA ini didiamkan begitu, apa berapa lama begitu yang bisa menyerang si anak ini kalau tingkatannya semakin parah? Dia kalau daya tahan tubuhnya bagus, dia tuh terutama karena ISPA karena virus ya, atau karena kering mukosanya aja. Kalau kita banyak minum, vitamin cukup, daya tahannya cukup, insya Allah safe. Dia tuh penyakit-penyakit self limiting disease, jadi penyakit-penyakit yang bisa sembuh sendiri. Oh gitu. Gitu. Kalau daya tahannya bagus, bisa sembuh sendiri dia. berapa lama kemungkinan itu dok? Berapa hari? 3 hari paling. Iya, 3 hari. Kalau lebih 3 hari ke dokter apa? Siap. Kontak. Japri. Tapi yang jelas dok, posisinya anak-anak yang paling banyak. Iya. Usia 5 sampai berapa tahun? Usia sekolah lah, dari TK, SD, itu yang banyak banget. Karena apalagi sekarang nih lagi musim layangan ya. Nah, benar. Jadi udah anak-anak main terus, nggak lupa minum, lupa segalanya dah. Nah ini kan kunci dari sebenarnya bukan hanya musim kemarau dok. Anjuran untuk minum air bening itu kan sebenarnya setiap hari, bahkan 8 gelas ya idealnya gitu satu hari. Anak-anak kan cenderung cuek dok. Berarti dari adsense lumayan ya. Apa? Lagi ngomongin air mineral. Berarti kewaspadaan ataupun hal-hal yang bisa dilakukan orang tua adalah dengan cara yang tadi ya. Iya. Banyakin minum gitu. Anak-anak kalau udah main tuh wah, lupa udah kan. Habis asar sampai maghrib bisa-bisa tuh, terus kering-keringan ya kan. Bener. Terus sekalinya keluar air, keluar keringat langsung mandi, itu juga nggak bagus dong. Nggak apa-apa sebenarnya. Nggak apa-apa. Justru yang nggak boleh itu habis keluar, habis di luar main debu-debuan, begitu sampai rumah nggak mandi, ya itu yang bahaya. Itu saya dok. Ya artinya memang kebersihan ternyata balik lagi ya, faktor utamanya adalah kebersihan ataupun self defense. Nah selain ISPA apa lagi kira-kira, tadi kan bisul juga disebutin ya. Ini karena apa nih? Nah ini yang nanti yang harus perhatian juga
biasanya kan dari musim kemarau menjelang ke musim hujan, kan kemarin udah ada hujan dikit-dikit ya. Ada, betul. Nah, hujan dikit-dikit itu nanti yang dikhawatirkan adalah tren DB, demam berdarah. Nah, Gitu. betul. Karena pas musim kemarau orang buang sampah sembarangan, ya kan? Terus minum, karena haus tadi ya, minum air kemasan Yang pakai gelas ya, pakai gelas dan buang-buang aja. betul. Karena kan hausnya gitu ya. Iya, hausnya. iya. Jadi lupa menjaga kebersihan. Menjaga kebersihan, betul. Nah, akhirnya dengan hujan-hujan yang masih jarang, peralihan antara kemarau sama musim hujan, nah itu yang malah bahaya. Oh, itu periodenya ya. Iya, periodenya. Karena kan banyak genangan air akhirnya. Genangan air, hujannya sebentar, akhirnya bentang aja, panas lagi. Nah, jadi jentik-jentik nyamuk tuh bertelur di situ ya, Dok ya. Betul. Berarti balik lagi ke higienis atau Betul. kebersihan masyarakat. Kebersihan masyarakat. Oke, dan untuk sampai saat ini, Dok, kalau berbicara DB ya, DB itu kan sebenarnya bisa dicegah ketika kita rajin loh, menguras atau membersihkan dengan air. Tetapi kalau untuk kemarin yang di awal tahun itu juga cukup lumayan kasusnya, Dok. Iya, itu kan juga sama, peralihan dari musim Hujan ke kemarau. kemarau. Kan itu juga jarang-jarang. Iya, kemarau basah sebutnya. Begitu ya? Betul. Ada ya? Ada. Kalau sekarang Basah kemarau. Kuari mau, Dok, kering banget. Tapi memang untuk Labuan sendiri potensinya besar. Ada banyak terjadi DB itu. banyak. Kalau yang setahu saya yang kemarin, yang awal-awal tahun kemarin, itu di daerah Teluk. Banyak pesisir ya. Daerah pesisir, karena kan pusatnya aliran air sampah di sana. Oh numpuknya, iya, kan? betul. Numpuknya di sana. Akhirnya kan senang yang kayak gitu lingkungannya ya. Betul. Kebersihan lagi aja. Benar. Itu utama sebenarnya. Itu utamanya. Kuncinya. Kuncinya. Jadi pola hidup bersih dan sehat. PHBS. Nah, Dok, kalau berbicara DB ini kan masyarakat juga masih banyak yang belum mengetahui apa sih yang disebut dengan kayak si pelana kuda itu ya. Iya, Nah, ini periodisasinya seperti apa, Dok? Jadi ngomong demam berdarah, kenapa disebut demam berdarah? Karena penyakit ini adalah penyakit demam panas yang disertai adanya perdarahan. Di mana sih pendarahannya, Dok? Pendarahannya mulai dari yang minimal itu sampai yang maksimal. Yang minimal itu misalnya ada bercak-bercak di kulit. Kalau yang pendarahan hebatnya sampai mimisan, sampai muntah darah, bahkan sampai ada yang ususnya pendarahan, lambungnya pendarahan. Masya Allah. Itu bisa di mana-mana. Nah, ternyata demam berdarah itu karena berdarahnya beneran darah-darah. Berdarah. Masya Allah. Nah, yang tadi disebut dengan pelana tadi, itu adalah cara kita untuk mengetahui orang ini masuk ke pendarahannya, kan selalu ada pendarahan. Pendarahannya makin hebat apa enggak? Gitu. Makanya disebut dengan pelana. Pelananya itu dipantaunya dari suhunya si pasien ya. Mulai dari 36, terus 37, 38 naik. Nanti biasanya hari ketiga dia turun tuh. Nah, turunnya ini bukan karena obat. Turunnya ini karena ada pendarahan minimal tadi. Turun, panasnya turun. Nah, terus turun lagi. Nah, setelah pendarahannya sudah mencapai maksimal pada saat kasus itu, jadi misalnya si A dengan kasus ini DBD tadi, ternyata dia tuh sudah maksimal nih pendarahannya, udah recovery, dia berhasil untuk nyembuh sendiri. Dia akan panas lagi, naik lagi nih, panas tubuhnya, ya drastisnya nggak drastis amat, cuman memang udah si tubuhnya ini udah pendarahannya udah bisa diatasi oleh tubuhnya sendiri, terus sel-sel darahnya juga udah membaik,
dia akan untuk normal lagi, makanya naik lagi. Oh. Naik, tapi nanti akan turun lagi. Turun lagi, itu sembuh. Insya Allah. Ini yang terakhir ya. Terakhir turun, jadi kan naik kayak pelana gitu kan. Nah, Iya. sembuh. Nah, ada juga yang menyebut justru ketika turun yang pertama nih dok, itu adalah fase kritis, betul nggak? Nah, begitu turun kan pendarahan tadi itu Ah. nggak naik-naik nih, terus nah itu udah shock. Masya Allah. Berarti betul itu disebut fase kritis ya. Artinya Iya, harus iya. benar-benar diperhatikan. Betul. Nah, banyak juga kan kita yang salah paham dok. Ketika suhu turun, dianggapnya ini mau sembuh gitu. Nah, benar. Nah, gimana cara mengenali itu dok? Kalau pasien awam ya kan susah dia harus mantau terus. Nah, yang bisa dipantau ya dengan Dirawat kan sebenarnya. ke tempat-tempat pelayanan kesehatan dan harus dirawat. Makanya penyakit demam berdarah itu penyakit kalau dulu waktu saya kuliah itu penyakit demam di bawah 7 hari, di bawah 1 minggu. Oke. Jadi ada penyakit demam yang sembuh di bawah 7 hari, Mm-mm. ada penyakit demam yang di atas 7 hari patokannya. Dan demam berdarah ini itu adalah masuk penyakit yang demam di bawah 7 hari. 7 hari. Kalau misalnya 7 hari belum sembuh juga, ada apa nih? Gitu. Banyak juga yang kayak gitu dok. Banyak. Akhirnya kan makanya kan ada beberapa kasus yang demam berdarah itu yang kita rujuk karena wah ini kok mengkhawatirkan nih lihat dari grafik plananya nih, mencurigakan. Akhirnya ini bawa ke rumah sakit aja ya, karena kalau pendarahannya makin hebat kan harus transfusi. Oh iya, masuk darahnya pengganti ya dok. Iya, pengganti. Minimal trombosit lah masuk. Oke. Untuk pembekuan darah. Jadi untuk mengurangi pendarahannya. Tapi dok, itu rata-rata kalau misalkan berkelanjutan, apakah ada penyakit penyerta atau apa? Kalau penyakit lain dari demam berdarah, efeknya sih nggak ada. Cuman penyakit second, jadi penyakit yang ikut. Iya. Itu biasanya suka ada. Jadi misalnya demam berdarah dengan tipes. Oke. Biasanya itu tipesnya ikut-ikutan tuh. Iya. Gitu. Atau tipes yang lama bersemi kembali. Oh, Gitu. ternyata ya. Tipes Bukan lama hanya bersemi cinta kembali. ya. Jadi TLBK ya. Tipes lama bersemi kembali. Baik dok. Nah ini terkait kekeringan lagi. Oke, Kalau siap, berbicara siap. kekeringan ini kan apa kira-kira antisipasi masyarakat supaya menghindari yang pertama ISPA, terus juga menjaga daya tahan tubuh ini? Nah, kalau yang utama tadi PHBS. Iya. Itu udah harus harga Kunci mati. itu ya. Harga mati. Dasarnya lah gitu. Harga mati itu. PHBS harga mati. Merdeka. Oh bukan, NKRI itu ya. PHBS yang pertama. Yang kedua, memang kalau misalnya anak-anak tadi ya main atau kemana-kemana tuh bekelin air minum aja. Bekelin air minum aja. Simpelnya ya. Simpel. Bekelin air minum. Jadi Atau kasih pesan gitu. kasih pesan. Tapi jangan es ya. Iya. Kalau bisa jangan es karena kan tubuh ini kan lagi lingkungan lagi panas ya. Kalau kita masukkan yang dingin itu pembuluh darah konstriksi, akhirnya rasa hausnya itu hilangnya semu. Bener. Jadi pengen lagi kan. Iya, bener. Bener. Tapi kalau dahaga itu sebenarnya efektifnya air biasa ya dok ya. Agak hangat dikit atau air biasa lah. Oke. Biasa. Sebenarnya kuncinya simpel berarti dok. Iya. Minum, istirahat yang cukup, terus ya ulah panas-panas. Kan lagi seru sih main layangan ya. Emang. Akhirnya bagus ya. Bagus. Akhirnya bagus. Dan membuat masa kecil jadi lebih bahagia dok. Iya benar. Nah berbicara musim kemarau, kalau alhamdulillah di kita sih enggak. Tapi kalau kita ke Serang dikit nih, polusi kan. Oh, iya. Nah ke kota dikit apalagi Iya. polusi. Bahkan gubernur sekarang memberlakukan WFH, work from home begitu untuk ASN. Nah ini gitu ya? ada betul itu dok. Nah saya mau berbicara terkait medis nih. Apa bahaya polusi bagi kesehatan, apalagi di musim kemarau saat ini dok? Terutama itu tadi ISPA. Kemudian kulit ya, Kering. kering, kulitnya jadi gampang
terserang penyakit kulitnya. Oke. Kemudian karena debu, karena pasti sekarang banyak ini ya apa tuh? pembangunan ya. Iya. Pembangunan Jalan, ya. jembatan. Iya. Itu waduh bikin sesak nih nafasnya nih. Yang asma bisa kambuh tuh. Oh, kalau punya asma. Iya, kalau punya asma. Berarti pakai masker ya? Nah, bisa. Benar. Harus. Kayaknya jagoan Kang Dover ya. Begitu sih. Saya kan nanya, Dok. Pakai masker lah. Konfirmasi saya. Kalau masker itu kan semenjak COVID itu kan masker kan memang jadi kebutuhan ya waktu COVID kebutuhan. ya. Cuman kan akhirnya nggak boleh nggak pakai masker nggak apa-apa. Iya. Cuman itu harusnya jadi habit yang baru. Nah, harusnya. Jadi habit yang baru. Kita tahan dulu, Dok. Ada yang mau telepon. Oke, siap. Halo, Assalamualaikum. Ngolik. Siap. Sarang ke Ari di Cikedal. Silakan mau tanya atau apa. Alhamdulillah damang. Sehat. Gimana Kak Ari? Mau nanya apa? Mau tanya terkait soal ini apa ya tadi yang dijelaskan sama dokter DBD itu ya. DBD. Itu kan ada apa ya? Kalau bisa mau dijelaskan secara spesifik itu kan ciri-ciri yang mau apa? DBD itu apa? Oke. Siap. Katanya itu dari apa ya? Ada perbedaan antara yang itu dengan yang biasa katanya. Oke. Dan terus apa ya? Kita ciri itu ada waktunya katanya dong, dari pagi nggak boleh, dari sore nggak boleh. Bisa menyebabkan adanya dengan tersebut dong. Jadi jangan tidur di wansi tertentu. Iya, Oke, siap. satu lagi. Siap. Ayo gerak. Kalau boleh apa ya? Itu dari istri itu ada lebih yang kronis lagi nggak selain itu? Apa tuh? Kronis dari penyebab ispa itu. Oke. Siap. Maksudnya itu menjalar ke daerah paru-paru atau Siap. itu kan? Mantap. Ya udah, kan dok. Siap. Sama dokter, makasih ya. Sami-sami. Penjelasannya. Tacan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada 3 tadi, Dok. Yang pertama apa ya bedanya nyamuk yang biasa sama nyamuk DBD. Yang kedua, adakah penyakit bukan, itu yang ketiga. Yang kedua terkait dengan anak jangan tidur di waktu tertentu ketika DBD. Yang ketiga itu apakah ada penyakit yang lebih parah daripada ISPA menyerang ke bagian tubuh? Bisa apa? Komplikasi yang lebih Bisa, serius iya lagi. betul. Silakan Dok. Oke. Ini kayak lagi di sidang sih. Bedanya dokter yang jadi narsumnya. Oke. Terima kasih dengan Pak siapa tadi? Ari, Bapak Ari. Pak Ari. Ya, terima kasih Pak Ari. Jadi yang pertama kalau nggak salah itu tentang gejala dari DBD. Betul. Terus kenapa apa bedanya dengan penyakit lain? Nyamuknya. Nyamuknya ya. Oke, yang pertama DBD. DBD itu sebenarnya seperti saya jelaskan tadi itu demam berdarah. Jadi dia keluhannya hanya demam aja. Demam aja Demam sebenarnya. aja, demam ya seperti flu-like syndrome. Jadi seperti penyakit ISPA seperti biasa. Panas, pegel-pegel, pusing gitu. Itu Seperti efeknya. biasa, ya panas gitu kan. Karena ada peradangan, karena infeksi virus. Jadi kecuali gejalanya cuma panas itu aja. Tapi ada syarat utama. Apa itu? Pendarahan. Oh, syaratnya ya. Iya. Syarat Kan dan kalau ketentuan misalnya- berlaku. Kalau misalnya cuma panas doang, Berarti demam biasa. doang. Iya sih. Kalau ada B-nya berarti berdarah kan? Jadi syaratnya ada pendarahan. Pendarahannya ya minimal pendarahan di kulit ada bintik-bintik. Nah, cara mengenali bintik-bintik itu kayak gimana, Dok? Bintik-bintiknya itu kalau pada demam berdarah, bintiknya itu bintik putih, bintik merah, bintik merah kecil yang kalau dipencet itu nggak hilang. Si bintiknya ada aja. Iya, ada Biasanya aja. di lengan. Iya kan sukanya, "Dok, ini saya bintik-bintik nih. Oke. Ada panas, ada bintik-bintik, gua demam berdarah nih." Oh. Nah,
Itu saya ingat banget tuh waktu dulu kuliah tuh juga. Wah, ini bintik-bintik merah nih. Anak kecil waktu itu dapat kasus. Diagnosanya DB. Wah, udah dihajar habis-habisan sama dosen, sama guru. Karena bintiknya itu berbeda sekali dengan bintik DB. DB. Jadi kalau DB itu dipencet Hilang? Enggak hilang ya? hilang. Karena dia pendarahannya di bawah kulit. Itu bintik merahnya itu emang pendarahan. Tapi kalau misalnya bintik lain, contohnya kayak campak lah ya. Nah, saya mau tanya itu kan. Itu bintiknya karena pembuluh darah yang melebar. Oke. Sama kayak Kang Doval dipukul Pasti merah. memar kan. Iya. Nah, itu kan karena pembuluh darahnya yang melebar. Nah, itu dipencet itu kan putih. Iya. Mau dicoba? Enggak. Oh. Jangan. Tentunya KDRT kita. Emang kita rumah tangga? Bukan. Bukan kan? Kekerasan dalam radio. Oh gitu ya. Radio Pratata. Maksa banget. Nah gitu. Jadi udah mulai kering gitu. Asik. Harus minum dulu. Karena nanti posisinya jangan sampai ispa ini dokter pulang di sini. Lanjut dok. Nah, jadi gimana tadi? Oh iya. Keluhannya itu hanya demam aja. Oke. Demam, tapi makanya kalau udah ada pendarahan segera diperiksakan minimal di lab ya. Siap. Dan ciri-cirinya, nyamuknya. Nah, nyamuknya itu dia tuh ada garis-garis putihnya. Itu kalau di Kayak zebra lah gitu. kayak zebra rosa. Nah, Sebenarnya di googling tuh udah banyak banget ya ciri-cirinya. Dan ciri utamanya itu nyamuk tuh nyamuk kota beneran. Dia nyamuk keren, nyamuk bersih. Dia tuh nggak mau di air kotor. Jadi dia funky, gaul Iya, gitu ya. nyamuknya bersih. Gua nggak mau gaul sama lo gitu. Iya, nggak mau dia. Nyamuknya nyamuk bersih. Terus dia memang juga nggak mau keluar malam. Dia maunya siang, malam dia tidur dia. Tidur ya. Pagi Istirahat iya, gitu. pagi Gua nggak baru main dia. malam ya. Dia nggak main malam. Jadi memang nyamuknya ini nyamuk Kelas lah. kelas. Bener, namanya nyamuk kelas dia. Ternyata ya. Nyamuk kelas. Iya. Dan sebenarnya nyamuk ini dia nggak ada virusnya, nggak menularkan. Terus yang menyebabkan demam Nah. apa? Jadi biasanya kan kalau virus-virus itu kan dia bisa apa namanya ya? Berkembang biak. Bukan berkembang biak, mengkristal. Jadi Oh iya. dia bisa bertahan diri, Ya. bertahan, mengkristal. Nah pada saat misalnya dia mengkristal di air atau di apa, nah akhirnya si nyamuknya ini terpapar lah ya, Baik. terpapar dengan virus itu, menularin ke orang, orangnya kena virusnya. Nah begitu orang yang pertama kena virusnya itu, kena virus DB, nah itu jadi sumber infeksinya Dari seorang dari tersebut. seorang tersebut. Baik. Gitu. Padahal semua nyamuknya enggak ya. Nah, nyamuknya enggak Iya, sebenarnya. Jadi kalau misalnya airnya bersih nggak ada virus DB-nya ya nggak ada juga. Atau di darahnya si orang itu ada virus DB-nya, begitu dia nyedot darah kan ada virus DB-nya. Begitu ngambil Darah. ke orang lain, dia virusnya barter. Jadi ikutan. Iya. Cara kerjanya ternyata seperti itu ya. Iya. Kirain saya si nyamuk tersebut yang bawa virus terus dia menyuntikkan Nggak gitu. ada. Kalau nggak ada kasus DB di daerah tersebut, ya tidak ada kasus, ya dia nggak akan menyebarkan, nggak akan menyebarkan virusnya. Baik. Gitu. Terus yang kedua, ini kaitan waktu istirahat bagi anak yang memang rentan. Jam kerja si nyamuk ini nih. Itu tadi karena dia jam kerjanya dia malam istirahat, dia jam kerjanya senangnya pagi. Dari jam berapa? Ngantor dia. Ngantornya ya. Biasanya biasa jam 8, jam 10, Sampai jam jam 10. 11 ya. Nah sore juga gitu, sore asar, makanya kan Dinas lagi dia. dinas lagi. Sampai Dan maghrib pulang dia karena takut sama gondoruo. sampai kalah ya. Yang terakhir kaitan ISPA. Apa Nah. yang kira-kira bisa menimbulkan penyakit kronisnya dok? Sebenarnya yang tadi untuk gejala ISPA itu kan karena misalnya tadi yang ringan ya tadi kayak misalnya kekurangan minum kayak saya tadi, Iya. tenggorokan kering ya. Tenggorokan kering
menyebabkan si mukosa ini kering, sedangkan mukosa ini ada sel darah putih yang untuk menangkal kuman-kuman masuk. Begitu dia kering, kumannya masuk, menginfeksi tubuh. Intinya begitu. Oke, jadi ketika ada celah lah ya. Iya, ada celah. Di hidung ini ada mukosanya. Jadi lapisan mukosa itu mengeluarkan lendir. Lendirnya ini yang membunuh kuman. Di tenggorokan juga gitu. Dia ada mukosa, jaringan mukosa. Dia mengeluarkan lendir. Makanya lapisan kulit tangan sama kulit di mulut itu kan beda. Mulut kan bawaannya basah. Betul. Aja. Karena dia mengeluarkan lendir. Lendir ya. Nah, lendir itu melindungi tubuh kita. Karena yang berhubungan sama dunia luar mulut. Betul. Kita cuap-cuap gini ya, kuman dari sini masuk sini. Iya. Atau bekasnya apa nih jadinya? Konser itu kan. Itu. Nah, dengan lendir yang ada di mulutnya tadi, itu kuman mati. Nah, kalau misalnya kita kekeringan, marau, kurang minum, lendirnya kering, kurang produksi mukos ya, akhirnya si kumannya banyak, menang kumannya, infeksi lah. Oke. Kalau kumannya makin menang, kan saya tadi cerita, kalau misalnya batasnya kan self limiting disease, jadi bisa sembuh dengan sendirinya. Kalau daya tubuh kita jelek, kemudian kumannya menang, tinggal tergantung nih kuman apa yang masuk. Kalau kuman TB yang masuk, apa itu? TBC, Mycobacterium TBC ya. Kalau kuman TBC yang masuk, ya dia nyerang paru-paru. Kalau kuman pneumonia misalnya, pneumonia selain paru-paru dia bisa lari ke mana-mana, ke otak, ke mana-mana bisa. Atau kuman apa lagi yang masuk nih, gitu tergantung kuman yang masuk. Oke. Gitu. Jadi awal mulanya itu. Iya. Jadi kalau berbicara peluangnya itu besar dok ya. Sangat besar. Baik. Sangat besar. Cuman Allah udah menciptakan kita ini penyakit yang masuk tuh besar, daya tahan tubuh kita lebih besar sebenarnya. Gitu. Dasarnya itu Dasarnya. Makanya, ini kaitannya panjang nanti. Makanya kaitannya yang kalau misalnya ada penyakit HIV, yang human, kenapa disebut HIV karena dia penyakit virus yang menyerang human imunitas defisiensi virus. Itulah. Jadi pokoknya HIV lah itu. Virusnya yang menurunkan daya tahan tubuh manusia. Masya Allah. Gitu. Jadi virusnya nggak mematikan, tapi daya tahan tubuhnya diturunin, otomatis penyakit yang lain masuk. Bener. Kalau ini lemah nih gitu, gue udah turunin daya tahan tubuhnya. Iya. Oke, luar biasa dok. Gitu. Makanya daya tahan tubuh kita sebenarnya yang harus dijaga. Karena Allah udah ciptain, kamu diciptakan di dunia, udah dikasih tentara yang luar biasa untuk mempertahankan diri. Kita nih mau mempersenjatainya. Mau apa, dipertahankan atau diturunkan, atau ditingkatkan. Nah, bisa. Opsinya ada di diri kita. Iya. Berarti bisa kita jaga, kunci yaitu adalah PHBS. Terus juga mungkin olahraga ya untuk selanjutnya mungkin. Dan juga banyak ngobrol sama dokter. Iyalah, supaya banyak memberikan manfaat kepada masyarakat. Saya juga harus banyak ngomongin dokter. Dok, terima kasih. Iya. Nggak kerasa mau jam 10. Luar biasa. Mudah-mudahan sehat terus dok. Amin. Agenda akreditasinya juga sukses. Saya doakan kita semua berjalan lancar. Amin. Karena kalau akreditasinya baik, dinilai kan ada tim menilai. Kalau akreditasi puskesmas Tabuan baik, berarti insya Allah puskesmas layanannya ke masyarakat lebih baik berarti. Betul. Muaranya kepada pelayanan masyarakat. Iya, terima kasih dok. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakak Teteh demikian ngulik ngobrolkan urusan publik.